Siema, bujam się po okolicy. Jakoś dziś nie mam za bardzo weny do nagrywania filmików dla was. Od rana mam stan melancholijny. Taki dzień, dlatego też taka muzyka w aucie. Powiem wam, niby mam wszystko, ale gdzieś czuję wewnętrzny niedosyt. Cały czas mi czegoś, słuchajcie, brakuje. Jeżeli macie jakiś pomysł, co to może być, piszcie w komentarzach. Od dłuższego czasu drapię się po głowie, czego mi w życiu brakuje. Piszcie w komentarzach, czego wam brakuje. Miłego wieczoru, może się jeszcze zbiorę, zmotywuję i jakiś filmik dla was nagram. Pozdrowionka.